Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban saritu hari 1 16 hari bulan 5 begulai enggau aku Bu Mawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Orang ti nyediaka servis arus penyambung dipinta ngerembai ke bungkur arus penyambung ngagai kandang benua pesisir di Sarawak. Menteri Utiliti enggau Penyambung Datuk Julaihi Narawi madah berindik ari peminta arus internet ti majak nambah, orang ti nyediaka servis arus penyambung patut nyukung agenda perintah. Jadi maknanya kita perlukan lebih daripada separuh lagi yang perlu kita bina di seluruh Sarawak. Sama ada di kawasan bandar, kawasan pekan kecil, kawasan pesisir, kawasan pedalaman, perlu kita bina untuk membolehkan liputan kemudahan telefon dan liputan kemudahan internet itu dapat kita sasarkan. Berjaku ngagai pengarang berita udah pengerami Hari Raya Aidilfitri Tikas Dun Sebuyau di Sebuyau yang madah nak kediatu perintah udah ngagak 3,479 itik tiang penyambung hari 7,000 itik tiang ke ditaga. Ia madah baru Agensi Pemansang Upis Ekonomi Digital SDEC tiang penyambungnya dekat disikap ngau perengka arus penyambung. Lebih 1,000 ikut orang bas Sebuyau bising ngau nguluk pengeraminya ke menggak bising atur panggau pemerindang ngau pengawak cabut lumur tiket benasit. Ngintu Hari Gawai Dayak manah kena ngangkat ke serta ngetan ke adat ngau main asal Raban Bangsa Dayak. Sapin Menteri Energi ngau Pengeraja Asal Datuk Ali Biju berasai irau ngau gaya pemansang serta penghidup moden munas ke main asal ngau adat sida aki ini dulu kelia ti nyadi pengering identiti siti-siti Raban Bangsa Dayak. Datu Ali madah ke main asal ngau adat bangsa Iban endak semina ba pakaian asal, ajat ngau kereban muzik ti suah dipedak ba siti-siti pengerami. Taraban bangsa Iban bisi mayuh agi adat ngau main asal kedirimpu baka miring, berpantun serta mayuh macam bunyi ngau leka main kebukai. Taja pihak tebal lagi main asal ngau adat dulu kelia nyau endak dikingat laban orang ke landik ba pengawaknya nyau udah nadai agi. Tegalnya pengerami Gawai Dayak ke diintu ninten tahun oleh nyadi siti hari awak ngau peluang alai Raban Bangsa Dayak ngangkat ke main asal ngau adat sida. Ngenang perkara bukai Datuk Ali percaya pengerami Gawai Dayak ke tahun tu endang dianti-anti Raban Bangsa Dayak sepengudah 2 tahun hendak bergulai sama ngau diri sebilik serta kaban belayan ngintu pengeraminya. Yang ngarap ke pengeraminya ke tahun tu ulih ngerapit ke agi kaul antara diri sebilik serta semangat berakup ngau pupu Raban Bangsa di Sarawak. Datuk Ali maksud kerja tu ba program YFM datai nemuai ke rumah Panjai Seniawan di Seratuk. Program tu sebagi hari program nurun ngabas RTM Sarawak dikena ngaul bala peninga. Program kesama megak dekat diatur ba Sekuau Sibu. Gerempung Bala Tuai Raban Bangsa nyadi organisasi ti megai pengawak ti berguna benar dikena ngemujur ke program pemansang di menua tu. Kaban Parlimen Betong Datuk Robert Lawson Chuat madah gerempung ngau kaban gerempung nyadi siku tuai ti dikelala orang ke alai sida ulih mai rakyat sama ngau masuk tiap bengkak agenda pemansang perintah. Nyalai Datu Robert Lawson Chuat dekat ke Tuai Raban Bangsa seruran nyikap diri ngau penerang pemadu baru pasal program pemansang ti benuang ngau dekat dipejalai ke bak kanan Dorsida. Perkara kebeguna benar ianya sida ulih nentu ngau ngambil peluang ari program perintah ke penguntung sosioekonomi Raban Bangsa. Datuk Robert madah ke bab pelilih Mit Sepauh, mayuh bengkah program benuang dipejalai jam kediatu dikena nyadi ke kandang durnya nyadi palan alai ngeluar ke barang pemakai hasil ari bertanam bertupi ianya projek ngagak panam bilun landasan pandak berbuling ke bungkus 108 juta ringgit. Kelimparinya Sepauh megak sebagi ari projek Bukit Saduk. Nyalai semua peluangnya patut diguna ngau manah kena ngangkat ke penghidup diri ngagai tikas ti menyana agi. Datuk Robert maksud kerja ketu bab pengerami makai lemai Pragawai ke diatur gerempung Tuai Rumah Pelilih Mit Sepauh di Sepauh. Penyampau pengudi Basita Tanjung Manis ti bertambah dekat meri empas ti berbidas pengudah bisi pengudi baru udah bekau ubah ba undang-undang undi 18. Kaban Parlimen Tanjung Manis Insinyur Yusuf Abdul Wahab madah ke cara ti berbida dekat dipejalai ba kimpin pengawak berpilih besar PRU ti dekat datai dikenang ulih ke sukung ari pengudi ke agi biak umur. Insinyur Yusuf Abdul Wahab madah bejalaika Undi 18 tu ulih meri empas ti manah ngagai gaya politik menua kelimpah ari dikena nentuka pengelantang raban nembiak jemah ila meruan dijaga kelimpah ari nyapai juluk ati enggau peminta raban tu. Saya cerita pasal berkenaan dengan untuk Parlimen Tanjung Manis sahaja. Tambahan sebanyak 10,600 lebih pengundi, undi 18 dan juga undi automatik. Jadi bayangkanlah 10,000. Jadi jumlah besar sekarang adalah 32,000 jumlah pengundi yang layak mengundi di kawasan Parlimen Tanjung Manis. Jadi dengan pertambahan jumlah yang begitu besar ini, pendekatan kita untuk berkempen akan berbeza lah. Iya mansutka jaku tu ngagai pengarang berita udah ti ngulu pengerami Ramah Tamah Aidilfitri ke diatur Parlimen Tanjung Manis begulai enggau Dun Kuala Rajang ba Dewan Serbaguna Kampung Seberang Serikai. Ngetan tauka enda sitak ke dipegai jam ke diatu, Insinyur Yusuf madahka pekara nya bepanggai ba pemutus bala tuai Parti Pesaka Bumiputera Bersatu, PBB. Berebak enggau nya, 20 bengkah palan ba sitak Parlimen Tanjung Manis deka nyadi palan alai ngatur program Ramah Tamah Aidilfitri. Kaban Parlimen Tanjung Manis, Insinyur Yusuf Abdul Wahab, madahka program nya deka diatur ba 14 bengkah palan di Semop enggau 6 buah genturung pendiau ba Kuala Rajang. Insinyur Yusuf Abdul Wahab madah sepengudah semak 2 taun program nya enda ulih diatur ketegal pandemik COVID-19, tang ke taun tu ulih diatur sepengudah menua ngalih ngagai renggat endemik. Tuju program tu diatur iya nya kena ngintu Aidilfitri begulai enggau rayat ba sitak Parlimen Tanjung Manis. Jadi ini sebenarnya adalah tujuan kita untuk merayakan majlis Hari Raya ini, sambutan Hari Raya ini bersama dengan penduduk-penduduk di kawasan ini. Dan Alhamdulillah, program berjalan dengan begitu lancar sekali. Kita mematuhi SOP yang telah ditetapkan. Iya mansutka jaku tu ngagai pengarang berita udah ti ngulu pengerami Ramah Tamah Aidilfitri ke diatur Parlimen Tanjung Manis begulai enggau Dun Kuala Rajang ba Dewan Serbaguna Kampung Seberang Sarikai. Kongres Gerempung Pengereja Pengawa Perintah QPEX madahka bisi pengawa puang enggau waren pengawa puang di Sarawak enggau Sabah ti bedau diisi. Presiden QPEX Datuk Adnan Mat madahka nya asil ari tinjau ke digaga sida sebedau tu. Tegal nya, QPEX minta pengawa puang ke bisi ba dua bengkah menua nya diisi laban servis enggau penyampau pengawa puang ti disediaka balat kritikal sereta enda chukup lalu waran pengawa puang ke bisi lalu enda diisi. QPEX mega irau enda ulih nangkup peminta rayat laban penyampau pengawa puang ti enda tentu mayuh sereta pengereja pengawa ti enda chukup nyentukka sistem ngenataika servis perintah ngagai rayat enda tentu menyana. Justru itu QPEX mohon kepada Jabatan Perkhidmatan Awam khususnya, kepada kerajaan khususnya, dalam kes Sabah dan Sarawak ini, sebenarnya kita telah ada waran-waran tetap yang wujud, tetapi sebenarnya kita belum mengisi. Maka justru itu QPEX menyarankan agar waran-waran pejawatan yang telah diwujudkan di Sabah dan Sarawak ini perlu dibuat pengisian agar sistem penyampaian kesihatan ataupun sistem penyampaian kerajaan kepada rakyat tidak terjejas pada ketika kita baru saja melangkah dalam endemik untuk memulihkan kembali ekonomi rakyat dan negara. Iya mansutka jaku tu ba aum pengarang berita udah aum besai enggau madam ke Kaban Komiti 2020-2022 Gerempung Servis Perubat Sarawak SMSU Pampang Limbang di Limbang. Naka kemari 1,058,626 tauka 29.8% nembiak ke umur 5 nyentuk ke 11 taun di Malaysia udah nembuk ke tujuh vaksin dengan program bertujuh vaksin COVID-19 bangsa ke nembiak mit. Penerang ba laman web COVID Now 46.3% hari rabannya udah nerima habis nadai siti dos vaksin. Nembiak mit ke umur 12 nyentuk ke 17 taun bisi 2,904,772 tauka 93.4% udah nembuk ke tujuh vaksin, lalu 3,002,404 tauka 96.5% habis nadai udah nerima siti dos vaksin. Lalu raban orang besai tuai ti udah nerima dos penyungkak bisi 16,064,239 tauka 68.3% enggau 22,971,113 tauka 97.6% udah nembuka dua dos sereta 23,246,597 tauka 98.8% abis nadai udah nerima siti dos vaksin COVID-19. Kemari bisi 23,148 dos vaksin udah diberi iya nya 9,511 dos keterubah, 12,441 dos kedua enggau 1,196 dos penyungkak ngujungka penyampau vaksin ke udah diberi ba program betuchuk vaksin COVID-19 bangsa PICK manggai 70,678,279. Berita nya tadi ngujung ke berita Iban kitai ke lemai tu. Terus nyaga pengerai diri empu ngau diri sebilik ngambi enda kena rampit igi penyakit COVID-19 sereta seruran bekena ke sengkabung idung ngau mulut lebuh ngelawak palan mensia mayuh. Jadi ngotok aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.